Kæru nemendur og starfsfólk Háskóla Íslands. Samkomubann stjórnvalda á Íslandi tók gildi á miðnætti eins og ykkur er kunnugt og varir næstu fjórar vikur. Þetta eru sannarlega óvenjulegar og afar krefjandi aðstæður sem við sem samfélag stöndum nú frammi fyrir. Sem hluta af samkomubanninu mun öll kennsla í húsakinnum Háskóla Íslands leggjast af á meðan bannið varir. Við leggjum nú allt kapp á að öll kennsla í skólanum fari fram með rafrænum hætti á meðan bannið varir og erum að vinna með fræðasviðum, deildum og einstökum kennurum þannig að allt gangi snuðrulaust fyrir sig. Þetta er afar flókið og krefjandi verkefni. Við stefnum þó að því að ljúka kennslumisserinu á tilsettum tíma og munum leitast við að próf og námsmat fari fram og fyrir fram tilgreindu tímabili. Ég hveti ykkur eindregið til að fylgjast vel með tilkynningum á sérstakri COVID-19 síðu á heimasíðu Háskóla Íslands hi.is. Ef þið þurfi frekar upplýsingar, þá bendi ég ykkur á að nota netspjallið sem þið finnið á síðu Háskóla Íslands. Þetta eru fordæmalausar aðstæður og við þurfum að standa saman þannig að allt gangi sem best upp. Verum varkár, þvoum hendur, hlúum hvert að öðru, verum í sambandi hvert við annað og veitum þann stuðning sem við getum. Við höfum fulla ástæðu til að ætla að þeir erfiðleikar sem við stöndum nú frammi fyrir sem samfélag séu einungis tímabundnir og vel viðráðanlegir. Saman sigrumst við á þessu.